Wadidaw, lihat teman-teman, di sini banyak sekali tumpukan mainan hewan berwarna-warni. Wow, gokil sekali ya. Mari kita lihat lebih dekat. Warna pink, warna hijau, dan berwarna biru. Widih, sangat kotor berlumpur ya. Sekarang mari kita kumpulkan semua mainan warna-warni ini. Nah, lihat, sudah ada keranjang. Wow, leher panjang. Keren sih. Kita kumpulkan dulu ya. Habis ini kita bersihkan. Ayam jago sepertinya. Wih, sangat kotor berlumpur. Wow, besar sekali. Kira-kira hewan apa ya? Lihat, kerbau raja sepertinya. Gokil sih. Wih, warna pink. Nah, ini yang terakhir. Lihat teman-teman, mainan warna-warninya sudah kita kumpulkan semuanya ya. Ayo kita cek. Lihat teman-teman, airnya jernih sekali ya. Sekarang mari kita bersihkan mainan warna-warni ini. Kita bersihkan warna biru dulu ya. Kira-kira kayak apa ya? Keluarlah seekor badak. Gokil sih, taruh sini. Nah, selanjutnya warna pink. Muncul seekor bebek angsa. Next, lihat, warna pink lagi. Apa ya? Keluarlah seekor buaya. Next, nah warna biru. Keluarlah seekor beruang madu. Next, lihat, warna hijau. Muncul seekor sapi perah. Keren sih, taruh sini. Nah, selanjutnya warna hijau. Wadidaw, keluarlah seekor kadal. Next, nah berwarna biru. Kira-kira hewan apa ya? Sangat kotor berlumpur. Keluarlah seekor kerbau toraja. Next, widih, warna pink. Warna panjang sekali. Dan apa ya? Keluarlah Brachiosaurus. Should do it. Now this will keep them rotten critters from stealing our food, because I made this silo 100%. Next, nah selanjutnya warna pink. Bertelinga besar dan mempunyai tadi. Wadidaw, muncul seekor gajah. Keren sih, taruh sini. Widih, warna pink. Muncul seekor ayam jago. Next, lihat, kakinya banyak sekali. Nah, yang ini seekor udang galah. Next, widih, warna pink lagi. Keluarlah seekor gajah. Gokil sih. Widih, warna biru. Muncul seekor singa. Next, lihat, warna hijau. Keluarlah seekor domba. Keren sih.
Widih, warna biru. Nah, yang ini seekor macan tutul. Next, lihat, besar sekali ya. Kira-kira hewan apa ya? Keluarlah seekor sapi perah. Next, nah yang ini lehernya panjang sekali. Muncul seekor jerapah. Next, nah selanjutnya warna biru lagi. Keluarlah seekor laba-laba. Gokil sih. Widih, warna hijau. Keluarlah Spinosaurus. Next, lihat. Widih, gokil sekali. Nah, yang ini seekor ujau. Next, nah ini yang terakhir. Wadidaw, muncul Palusitor. Nah, lihat teman-teman, mainan warna-warninya sudah semua ya. Begitu teman-teman sudah menonton, jangan lupa like, share, dan subscribe. Bye bye.